Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра республикӑри вуншар пӗрлешӳ пите хуплакан хатӗрсем кӑларма пуҫларӗ. Вӗсенчен пӗри – яхтинг предприяти. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе килчӗ. Ӗҫ тумтирӗпе хӳтӗлев хатӗрӗсем кунта тахҫанах хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ вирусран сыхланмалли маска ахальлисенчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл виҫӗ сийлӗ. Тутасем те калаҫнӑ чух питлӗхе лекмеҫҫӗ-мӗн. Анлӑ сарӑлнӑ хатӗрсем 20% таран сыхлаҫҫӗ пулсан, кунта ҫӗлекеннисен хӳтлӗхӗ 92 процентпа танлашать иккен. Вӗсене пӗр хут ҫеҫ усӑ курма юрать. Предприяти уйӑхне 3,5 миллион таран хӳтӗлев хатӗрӗ кӑларать. Вӗсемпе чи малтанах Чӑваш Ене тивӗҫтерӗҫ. Кайран ытти региона та ӑсатӗҫ. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче маска тӑвакансем пӗринчен нумай, анчах та хакӗ ҫапах та пысӑкрах теме те юрать. Вот ҫакӑн пек промышленность енӗпе тӑвакан предприятисем ҫак маскӑсене пӗрремӗш, ҫак маскӑсен пахалӑхне хӑпартма май парать, иккӗмӗш, паллах, хакне чакарма май парать. Мӗншӗн тесен промышленность енӗпе тунӑ чухне себестоимость, ҫак маскӑсен себестоимости пӗчӗкленет. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек предприятисене эпир малалла та хамӑр енчен тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пырса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума тӑрӑшӑпӑр. Хӳтӗлев хатӗрсене ҫӗвӗҫсем мар, ятарлӑ оборудовани ҫӗлет. Ку вӑл предприятин ҫӗнӗ инвестици проекчӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме 40 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Маскӑсемсӗр пуҫне кунта медицина ӗҫченӗсем валли микробсем ларман пушмак та кӑларма пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Павел Иритков.